ja siis
在社会问题，那有欢迎你进来。Kas te valisite enda seast välja ühe liidri, kes hakkab kogu tööd organiseerima või tegutsesite kõik ühise meeskonnana? Kõik olime koos, kui mõni õppis varendamusele ja näitas osadele mingit samme ette, aga siiski pidime ümsega kõiki koos. Kas sellise kava kokku pannes tekis klassis näiteks mingi probleem? No põhimõtteliselt klassiga oli veel niimoodi, et klass moodustas mingi kahese gruppi, et me kõik läksime omavahel tülli. Aga siis, kui me saime selle oma gruppiga suurepäraselt läbi, aga selle teise klassi poolega sellega ei läinud hästi. Mitme palli kendasite ennast kui ühte aktiivset meelelahutusgruppi terve maailma seas? Raske küsimus. Kümne palli siis teeb? No ma arvan mingi 4, 5, 2. Kuidas te tunnete, kas teil on potentsiaali, et oma tegevust jätkata või tulid vaid 9 õhtus? Kuidas te tunnete, kas teil on potentsiaali, et jätkata või te tulite kokku ainult 9 õhtus? Ma arvan, me tulime kokku ainult 9 õhtus, aga võib-olla järgmine aasta ei ole veel. Mis te arvate? Kuidas on kõige parem jõulupäeva kinni püüda? Võtad selles avemast kinni tõmbada. Ja no et, mis sinna on? Relva. Kuidas? Relva. Okei, tegelikult meie arvame, et minna põhjuse taha ja teha põhjapõnne, et kuidas see kõige välja läheb.